Wala na video. Nawagin na video. Sorry dyan sila. Mas na ito makita. Yung baga. Migo. Kumbate, Migo. Buaya, Migo. Ayaw palabig. Oh, atento na. Allah. Kita ke video. Tres. Tali, Kongson. Ala, nabinuaya na po. Cebu. Pasti. Jauh gitu aku. Mantap bukan? Suami kita. Wah, patah kabayan sa mga utang. Pa-shooter, hindi kumutuloy. Ang ginadaan. Allah, klaro kayong game shot. Kita kayo sa kamera. Wah, yapon, hilakpon. Hilakpon. Allah, grabe shooter po ni Polda. Allah. Allah. Tadi harus rusak. Shooter mo ito sa shooter mo. Feeling lang yung madugay nagdaog. Pero mas pas mo ganun yun. Yeah, mas shooter lagi mo ganun yan. Ang nasuwayan ako pinakapaspas di balik 6 minutes. 6 minutes sa video ako 6 minutes na. Grabe kong son. Idol! Ano yun? Milo Bes! Nga, natira na pod. Nga, buaya, tres. Kuha kita video. Pag-reels dito. Ha? Pag-reels dito. Buaya man. Mapatay kita ng bala na to. Hala, bus kong son. Wala yun din makasulti. No tengo puntos. Gutom naman. Sasing!
Be. Back to back. Pareha na gid mo violation. Lain-lain lang gid mo execution. Backcourt yapon. Meka ni tira Porto. Naku, sina Badayos wa yun. Si Rans ang wala serpat. Porto. Wala. Wala. Sir Paul. Oh, grabe, no look shot. Barry Sasing out. Last touch. Naras budok buhaya sa kutubangan no, mutira na po ni. Nani, tira yun. Meka! Ano, abot? Wala, grabe depensa, oy. Ah, grabe depensa. Oh. Muna yung bagong rolling room para paspas ng man. Buhaya, nagdag mula. Nitira na po, patay. Nitira again. Wala po. Ayun. Allah, grabe kong sontali. Mo to. Ala yan. Buhayaw na lito. Hala, grabe sina again. Wag yapon. Naunsa ng kasina na wala mo tayo baga shooter. Between the legs. Nag-practice between the legs ni Kuya. Barry 4-3. Runs. Kung sunapod. Wala. Alam ka rin. Kay Serpat ang pag-asa ng bayan. Dagan na ka. Natira na po. Sina! Alawa, yun ka sina. Igawas ka ng bola. Mikaw! Ay, ito. Caparoso nag-dribble. Na-shoot. Paul. Sabi nyo, di mo tawagan 5 seconds violation ha? Natira na po. Sige. Kung saan Porto? Na. Ay. Badayos. Mura nag-free throw. For the win. Alam. Kongson. Yay, patay na sa Diola. Awa. Foul. Clark. Noun.
last one. Shot 4 points, Kungson. Last one. Wilson, murag ugma lagi ka mo duwa. Ay, napadagan mo duwa ay. Tali! Wala. Maldito da. Ah, grabe. Buaya ay. Ibo. For the win! Diretso ala na, Mika. Tinod ala na. Oh, sina! Malagid ka pa kasi. Paul, pagbid. Ala ka paroso. Tris! Iguales! Balik, tulong tayo. Baliktad mo to. Ikaw may ligonig serpat. Kandil, sleeping ka. Pagkala niyo ba? Inom ka daan. Tulong ka mula. Ayan. Dila si Paul.